pickle stati ni nawr. Ni'n paratoi'n gynnar at y Nadolig. 50 diwrnod da ni. Mae fel factory pickles yma. Achos fi wedi bod yn paratoi'r llysiau yma ar Winwns a'r cwbl tro prynawn. Achos na beth i'n mynd i baratoi nawr yw pickle prynawn da. So rhywbeth to yn berffaith ar gyfer y Nadolig. So'r cam cyntaf yw rhoi 2 grochan ar y gwres. Reit, na ni bach o fflam o dan hwn. A mae eisiau y crochan y sosban drom iawn, achos mae hon yn mynd i bod, achos mae'r sat ma'n i fod yn goginio am amser hir iawn i sicrhau bod y gwylod ddim yn llosgi. Reit, a dwi bob amser yn ychwanegu'r fineg yn gyntaf, achos mae hwnna'n cynhesu, a wedyn mae'r llysiau a'r ffrwythau yn mynd ar ei bennau, achos mae hwnna'n ysgoi'r llysiau yma i lynu yn y gwylod. Nes ti ddefnyddio vinegar seidir gynnau, fi wedi cymryd mai just malt. Ie, malt yr un fyddech chi'n gael gyda chips ac yn y blaen i hwnna, un cyffredin. A hwnna wedyn, da ni'n mynd i ychwanegu ffrwyth. A na beth sydd gyda fi yw afal brambly. Mae'n bwysig bod chi yn ychwanegu hwn pan chi'n paratoi jam neu pickle ac yn y blaen. Dim afal fyddech chi'n bita, achos mae afal brambly yn torri lawr yn bast. Mae'n mynd tipyn mwy meddal fel ansawdd y jam. So mae hain wedi cael ei giwbio, a maen nhw wedi bod yn socian mewn chydig bach o halen da fi'n y dŵr fan hyn, achos fe nes i baratoi hwn yn gynharach i sicrhau bod nhw'n cadw i lliw. Bach o halen dŵr, mae hwnna'n cadw lliw yr afal. Wedyn, mae da fi un pwys o winwns wedi cael ei ddarnio. O da fi winwns coch yn gynharach. Dyw winwns coch ddim yn addas o gyfer y sat hyn, achos mae'r lliw yn ymharu ar y lliw gorffenedig y pickle. So, rhai gwyn sy ore. Na ni droi hwnna. Nawr fi'n gweld rhain yn bwys ni fan hyn. So mae yna trit bach fyna to o gyfer noson tan gwyllt i chi. Lyfli. Reit, nes i'n troi hwn. A wedyn, mae'n anodd credu, dwi wedi dod o hyd i Llygeiron yn y siopau ar hyn o bryd. Odyn, maen nhw mas, rhai ffres. A tip bach da iawn i chi, tip tymorol, i sicrhau bod y Llygeiron ma'n ffres, maen nhw fod bownso. Da iawn. Os ydyn nhw'n bownso, mae hwnna'n sicrhau bod nhw'n ffres. O, hwnna'n ffres. Reit. Mae 500 gram o hynna mewn fyna. Eto, wrth gwrs, mae hwnna'n mynd i ychwanegu y lliw, a bob tro ni'n meddwl Nadolig, da ni'n tueddu feddwl am yr eiron bach hyfryd yma. Maen nhw'n llachar a maen nhw'n siarp iawn mewn blas. Wedyn, rhywbeth sy'n priodi'n dda iawn gyda Llygeiron yw oren. So mae fi un oren cyfan fan hyn wedi cael ei ddarnio, a mae hwn yn jobyn y ffordd llwydda o baratoi hwn i jyst i osod yn y prosesydd bwyd bach. Gyda'r clôn arno, Gareth? Mae'r cwbl ni fan hyn. Iawn. Mae'r clôn, wrth gwrs, yn meddalu yn y gwres, bach mwy o amser, a mae'r sydd, wrth gwrs, yn mynd i gael i flasu wedyn i fewn i'r afal yma. So mae hwnna'n mynd i gael signo gyda'r afal. Reit, mae hwnna'n cael ei ychwanegu. Iawn. A prosesydd bwyd bach sy'n ore, achos diw prosesydd bwyd mowr ddim yn gweithio, mae'r oren jyst yn mynd rownd a rownd a rownd, a jyst yn byd yn digwydd. Reit, wedyn, beth nesa? Wel, rhywbeth arall sy'n rhan anatod o ddathliadau dolig yw datus. Iawn, so mae hynna'n mynd mewn nawr. So mae hynna yn mynd i goginio, eto mynd i feddalu am gyfnod hir o goginio. Reit, os rhywbeth ar ôl? Os. Mae eisiau 2 centimetr o sinsir, un ffres. Mae ffres yn well nawr na un powdwr ar gyfer y sat hyn, achos to bod yn goginio'n hir iawn. Wedyn, mae eisiau speis. So fan hyn, byddai fi 2 llon llwy de o speis cymysg, neu gallech ychwanegu powdwr cinnamon neu nutmeg ffres. A nawr yw'r amser i baratoi yn dofe, achos so ni moyn bod rithro i'r siwrfe, bod ddim byd ar ôl yr siwrfod. Mae'n bwysig bod yn drefnus, yn fe? A hefyd mae eisiau amser ar y pickles a'r preserves yma i mwydo. So ti ar o 5 wythnos neu 50 diwrnod, ydyn iawn? 50 o ddiwrnodau. Sa'i di wneud yn gacen to? Oedd e very hwyr i dechrau wneud yn gacen? Wel, na, mae digon amser to, ie. Rhyw pethefnos, sori, bydden ni'n gweud. Rhyw pethefnos bach to, a mae hwnna'n rhaid digon amser ti wedyn i baratoi'r gacen yma. Reit, nawr te, a mae Gegin Gareth wedi bod yn fysi iawn adre. Chymod beth, dwi wedi baratoi dros 1000 o botiau preserves ar gyfer Nadolig. Odw, mae'r Gegin yn Neud yr eseit yma, dy gwsg dy Gareth, ydy? Fi wedi baratoi pickles, jams, jellies, popeth. Ar gyfer Nadolig. Reit, nawr te. So mae'r un ddychmygu na bod hwnna wedi bod yn ffrwtian, tew hau, allu hau am awr, a wedyn, da ni'n ychwanegu y siwgr. So siwgr mae'n rawn meddal gole. To, mae lliw am y blas toffi yma. A wrth gwrs, mae'r gwres yn mynd i doddi'r siwgr, a mae hwnna wedyn yn mynd i doddi a goginio dim ond 1/4 awr. So wedyn, ar ôl 1/4 awr yn ddiweddarach, os mae gyda fi'n wedi bod yn ffrwtian
a tiwhau. A fel chi'n gweld, mae lliw hyfryd ar y pickle yma. Y lliw'r... O, waw, wedi. Y lli geiron yna. Mae'r ansawdd wedi mynd, wedi newid yn llwyr, yn dweud? A hefyd, mae wedi lleihau na pam, yn dyfe, na pam wedi mynd mwy trwchus. Mae'r potiau mae wedi sterileiddio. A mae'r hambwr yn gynnes. A twndys ar y top. Wedyn, mae'r daith o fan hyn i fan hyn, lle fod yn bell iawn, so ni hwnna bach yn agosach. A eu llenwi nhw. Wedyn, mae'n bwysig bod chi'n ysgoi'r swigod air yma yn y potiau, i ysgoi'r germ yn y potiau. So, swigod i gael fyna, rhan o hwnna, chi'n gweld beth sy'n digwydd. So, ni'n ysgoi'r swigod, a hefyd bod chi'n llenwi nhw i'r gwddf. So, wedyn gyda'r clawr, achos bod fineg yn y pickle, mae'n bwysig bod y clawr gyda gorchudd plastig. Oce. Felly mae'r pobl yn rhoi papur... Ie, na ti. So, fe'ch chi'n rhoi papur os ydych chi clawr gyda metal, neu fe'ch chi'n rhoi papur o un a ben un jam, a mae hwnna'n mynd i gadw wedyn yn berffaith tan y Nadolig. Pam bod eisiau rhoi papur gwrthsain da metal, de? Achos mae'r fineg yn mynd i rhydu metal. Na ti, achos os byddech chi'n gwneud jam, be byddai'n eisiau rhoi, be byddai metal yn iawn wedyn, achos does i'n fineg mewn jam. Reit, so nawr te, so ni'n sôn am teithio'n tan gwyllt, y ffordd hyfryd a ddifyr o ddefnyddio y pickle yma ar gyfer risat, i roi chydig bach o'r pickle ar y bara. So mae fi torth gyfan o bara wedi cael ei torri ar draws. So wedyn, i wasgaru gyda'r pickle, mae'r caws yn mynd ar ei bennau, a mae hwnna'n mynd i'w wres y ffwrn. A mae hwnna'n mynd i'w wres y ffwrn am rhyw 10 munud, dim ond i wneud y bara yn grisp a'r caws i doddi. A os mae gyda fi un wedi toddi a wedi coginio yn y ffwrn. O, mae'r pickle na'n lyflu, Gareth. A na di, mae hwnna'n barod, a fydden ni'n addurno fe wedyn i gwblhau y triawd gyda yr winwns tan gwyll, tan a speis. O, Gareth hyfryd. Ti'n mo beth, mae hwnna jyst yn tastro fel Nadolig. Nadolig. A fel taffi fan hyn hefyd. Mewn cegad. O, ti'n mo beth, sa'n mynd i gnoi hwnna, achos ni'n bennu raglen mewn rhywbeth. Dwi'n fydd y torri yn annein. Dwi'n fydd y deintydd ddim yn gwylio, nag i fi'n gweud. Ie.